Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora ken asó? Bála asó bóli acá gorír. Añí ki así? Bála así. Aziya cúru goijjum de grade 4 or memaza tinkenza 21 loiyóre ki goijjum? Cúru goijjum. Toh cúru goríbar agottún eçé hodin sába asé, añára ki gorí felaiyum? Sábak inoré sait felaiyum. Eçé zibá falongor uore boçé asé, íba dahá zadde íba óiye de baccá, nisottún adá niyara gorí táikke de lal focák finiyóre íba óiye de uzil. Háil hór finda, uottú sel galor mazé maredde, íba óiye de hon Luling, Luling hoó de uggúa fua, uggúa hoñcca fua. Toi itará tiní zonor babute añára ekkán ki hoiyum, azi ekkán kissá hoiyum. Toi kissá gán cúndor goríyore añára no taniyore saiba bóliyore acá gorí. Kessú kessú eçé bicí important hotá asé. Añára zodi yiánoré zodi cúndor gorí zodi no taniyore saiyí de óite gile añárálla bicí ufokar óibo bóli dahá zar. Fori sai, tinkenza 21. Séya kapiyeng, a kaun leng su kumyi. Séya kapiyeng hoó de, séya hoó de mackor zodi cé, mackor ók, moloir ók, naformani goijjé de óite gile, a kaun, a kaun hoó de, tharari hoó de eriya, tharari, leng mani sur, tiró hoit faribá, suriyo hoit faribá, su mani foribo. Toh hoó de ustasor hoó de naformani goijjé de óite gile, alazim mazé ki foribo? Sel gáñtibo, sel foribo, hoiyóre ekkán kissá bóli. Fori sai, lun, lun le bido waka. Guzori giyé de thaimor mazé, Luling tayauzi. Uggúa Luling hoiyóre uggúa bóle fua accíl, hoñcca fua accíl, háil hór finda zibá asé íba eriya. Kadau pau takun nei, uggúa bóle zangara mazé bóle, kadau pau hoó de zangara, takun nei hoó de bóle uggúa zangara mazé. Ngago miyauye, uore mikká ngago miyaure. Masóre mela mari mariyére, uore mikká masóre mela mari mariyére, kada nezo kéladde bóle, biíñte gengo, uggúa bóle bogare, miyen lezi dekké. Guzori giyé de thaimor mazé, Luling hoó de fua íbaye, uggúa zangara mazé, uggúa zangara mazé, uore mikká mela mari mari, masóre uore mikká mela mari mari, kéladde uggúa bogaye dekké. Kéladde óiye de bogaye. Bogaye masóre uore mikká mela mari mariyére kéladde. Dekké de hone? Luling hoó de fua íbaye. Tu biínzi, e boga íba. Tu biínzi, boga íbaye. Ngago, kadau pau ma sauye. E mas íba, giya mazé no foribór agottún ekkána gorí song goríyére tíyaiyére. Meçir mazé no foribór agottún eriya ekkána gorí song goríyére. Nauti fiya, nauti fin, pen yunka. Nauti hoó de thúñçe, pen mani dóron. Thúñçe hoó de ki gorí fele? Dóri fele. Mas íba uore mikkáttún foribór cómoi goríyére, bogaye thúñç loiyére masóre ki gorí fele? Dóri fele. Athado fiye, uore mikká athado fiye. E endilla uottú foribó de cómoi goríyére. Nga fiyenka, nga fiyenca, lado aka. Mas fori aibór thaimor mazé. Miye do machaumi, meçir mazé no foribór agottú. Nauti fiyen kaiwe. Endilla ki gorí felaitó, thúñçe bóle dóri felaitó. Thúñçe hoñri dóriyére feñi dóri felaitó. Meçir mazé no foribór agottú thúñçe bóle hoñri dóriyére dóri felaitó. Masóre bogaye. Thú no. Yar baade, céni thu. Fotómor moton gorí, foóila age goijjé de endilla goríyére, kaza fiyeñi kélaitó bóle. Izo, yar baade, ngago, ngago, acín cín, pai miyo fiyeñu kaza nezo, endilla, barbar, barbar bóle, uore mikká mela mari mari kélai kélaiyére, biyeñi boga wáiye cénji mugo, e íbar kabilotoré, íbar tojurbaré, Lulinzi, Luling hoó de fua íbaye, alung, acén leyi, bicí gom bóli, bála bóli mone goijjé, Luling hoó de fua íbaye. Bogaye kéladde hone deikké, Luling hoóde fua íbaye deikkéra, Luling hoóde fua íbattú bicí gom laiggé, bála buli mone goijjé. မိမိလည်း မိမိလည်း e nize baze, ete nize baze, Luling hoóde fua íbaye, ဒုတ် laçíre, ဓား doo loiyére, လင် tir loiyére, sel loiyére, eri စသည်ကို e ín bekkín loiyére, ဗျင်းကဲ့သို့ bogar moton moton goríyere, အထားသို့ ပိုက်တွေ uore mikká mela mari mariyére, ပါးစပ်ဖြင့် gal loiyére, ကိုက်ဖြတ်နိုင်လျှင် endilla hooriyére ki gorí felaito, dóri felaito. Bogar moton moton, Luling hoóde fua íbaye, yáte gasóre doo loi, tir loiyére, bogar moton moton, uore mikká mela mari mariyére, gale ki gorí felaito, dóri felaito. ကောင်းလေစွာဟု တွေးမိ၏ bicí gom bála óibo buliyére fua íbaye ki goijjé, mone goijjé báikku. Nise sabai kessá, လူလိမ်ကြီး Luling hoóde fua íba, ဗျင်းကို တွေ့ခဲ့ပြီးနောက် e bíyengore dekí baade, bíyengore dekí baade, bogare dekí baade, အိမ်သို့ရောက်စွာ góror máze foóñsiyére, ဗျင်းကို အတုယူကာ bogar moton kofi goríyére, bogar moton eddoilla goríyére, bogar moton eddoilla goríyére, သစ်ကြိုးများကို e endilla gasóre, သစ် mani gas, ကြိုး mani muinna gorí, gasóre muinna gorí goríyére, အထက်သို့ မြှောက်တင်၍ uore mikká mela mari mariyére, မြေသို့ မခြောက်မီ meçir maze no foribór agottú, ပါးစပ်ဖြင့် ကိုက်ဖြတ်၏ gale bole ki gorí felaito, dóri felaito. ဤသို့ yar baade, အကြိမ်ကြိမ် ပြုလုပ်လေ့ကျင့် ပြီးများသော်လည်း endilla bar bar, bar bar endilla tojurba goríyére, expert goríyére, exercise goré fán moton goríyére, လူလိမ်ကြီး Luling hoóde fua íbaye, သစ်ချင်းတို့ကို e gasór muinna ókkolore, ကြာနမ်းများပင် e endilla zilot no bazai, zilor maze no baze fán, မထိအောင် zilor maze no bazai foijjonto, zilor maze no baze fán goríyére, ကျွမ်းကျင်စွာ ကိုက်၍ e íbar kabiloti ziyán asé yían, íbar tojurba ziyán asé yían, ဖမ်းနိုင်လာလေ၏ kengori felaito bole, dóri felaito. ထိုအခါ en thaimor maze, okay, endilla fattór óite, cíl óite, စသည်တို့နှင့် legong, aró endilla dhoilla bodhoilla ki loiyére, jinis loiyére. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.